Il t'arrive parfois de te sentir écrasé, comme si le ciel tout entier reposait sur tes épaules frêles, comme si le moindre battement de cils de trop pouvait faire trembler l'équilibre fragile que tu t'épuises à maintenir. Tu marches dans ta journée les muscles tendus, le ventre serré, le souffle court, comme si respirer trop profondément risquait de tout faire basculer. Tu portes un regard vigilant sur chaque détail, chaque mot, chaque silence, chaque regard posé sur toi. Tu te dis que c'est ton devoir. Que si tu baisses la garde une seule seconde, tout ce que tu as construit avec tant d'efforts, tout ce que tu aimes, tout ce que tu es, va s'effondrer comme un château de cartes. Et si je te murmurais, tout contre ton oreille, avec la douceur d'un vent d'été, tu n'as absolument rien à retenir. Rien. Ni les gens, ni les moments, ni les émotions, ni même le temps qui file. Plus tu relâches la prise, plus la vie se met à couler vers toi, généreuse, abondante, presque insolente de beauté. Lâcher, juste lâcher, et sentir ton cœur s'entr'ouvrir comme une fleur qui n'attendait que la permission de s'épanouir au petit matin. Chaque inspiration devient un rayon de lumière qui te traverse, chaque seconde une respiration profonde de liberté. Inspire longuement, là, maintenant, laisse s'en aller ce qui pèse depuis si longtemps, et sens le vrai voyage commencer, celui qui ne demande aucun bagage. Ce besoin de tout contrôler, tu le connais par cœur. Tu l'as nourri pendant des années, peut-être depuis l'enfance, quand tu as appris que si tu tenais tout bien serré, personne ne pourrait te faire mal. Tu te répètes que si tu maîtrises chaque détail, chaque émotion, chaque personne autour de toi, tu seras enfin à l'abri. À l'abri de la souffrance, des imprévus, des coups bas du destin. Tu crois protéger ton cœur en le gardant fermé comme un coffre-fort. Mais la vérité, la vraie, celle qui fait mal et qui libère en même temps, c'est que plus tu t'agrippes, plus tu t'enfermes, plus tu t'éloignes de la vie elle-même. Ton cœur se contracte, ton souffle devient superficiel, tes épaules montent jusqu'aux oreilles, et tu oublies peu à peu la saveur simple, profonde, presque sacrée d'exister sans armure, sans masque, sans bouclier. Tu traînes avec toi un sac invisible, mais si lourd. Dedans, il y a les attentes des autres, celles qu'on t'a glissées dans les mains quand tu étais trop petite pour dire non. Il y a les souvenirs qui griffent encore, ceux que tu revisites la nuit comme on gratte une plaie. Il y a les vieilles blessures que tu refuses d'abandonner parce que, quelque part, tu crois que les porter te rend plus forte, plus loyale, plus digne d'amour. Il y a même, parfois, le respect que tu crois devoir à ceux qui t'ont fait mal, comme si pardonner trop vite revenait à trahir ta propre douleur. Tu te dis que c'est normal. Que c'est ton rôle. Que c'est ainsi qu'on prouve qu'on est quelqu'un de bien. Mais la vie n'a jamais voulu être un sac de pierres sur ton dos. Elle rêve d'être dansée pieds nus sur l'herbe mouillée, respirer à plein poumon au bord de la mer, caresser comme on caresse un chat qui ronronne, savourer à pleine gorgée comme un fruit mûr qui éclate sous la dent. Certains matins, tu ouvres les yeux et tu es déjà épuisé. Ton corps est lourd avant même d'avoir bougé. Tu te demandes ce qui cloche chez toi, suis-je trop fragile? Trop sensible? Pas assez résistante, pas assez patiente, pas assez quelque chose. Tu passes des heures à te scruter, à te juger, à chercher la faille. Et si je te disais, avec toute la tendresse du monde, que ce n'est pas toi le problème? Jamais toi. C'est tout ce que tu continues de porter alors que ça ne t'appartient plus depuis longtemps. Ce poids invisible qui t'étouffe doucement, qui t'empêche de sourire sans forcer, de sentir la joie te frôler comme une plume, de t'épanouir comme tu es censé t'épanouir, largement, librement, magnifiquement. Ferme les yeux un instant. Pose ta main sur ton cœur. Sens le battre. Il bat depuis toujours sans que tu aies besoin de lui rappeler comment faire. Maintenant, imagine ce cœur comme un jardin secret, un peu sauvage, un peu oublié. Chaque rancœur que tu refuses de laisser tomber est une pierre froide posée sur la terre fertile. Chaque branche morte que tu gardes par habitude bloque la lumière. Chaque « je dois » que tu répètes est un mur de pluie autour du jardin. Comment les fleurs pourraient-elles éclore? Comment la pluie pourrait-elle pénétrer le sol et le rendre vivant? Comment l'amour, la paix, la vraie douceur, celle qui fait vibrer l'âme, pourraient-ils trouver leur chemin jusqu'à toi si tu barricades tout, même l'air? Tu te répètes sans cesse que tu dois tenir bon, que c'est la preuve de ta force, de ton courage, de ta valeur. Mais cette force-là, celle qui consiste à tout porter seul, te vide de l'intérieur. Elle te ronge doucement, comme une vague qui use la falaise. Elle t'empêche de recevoir ce qui est léger, ce qui est juste, ce qui est doux, ce qui est fait pour nourrir ton âme en profondeur,
ce qui te fait briller de l'intérieur. Écoute-moi bien, tu n'as pas à tout lâcher d'un seul coup. Personne ne te demande l'impossible. Commence par une seule petite chose, une seule. Un soupir plus long que les autres. Un « non » murmuré quand ton corps le supplie. Une pensée que tu laisses enfin s'envoler au lieu de la rattraper. Une larme que tu autorises à couler sans l'essuyer tout de suite. Et déjà, tu vas sentir l'air circuler autrement dans tes poumons. Une légèreté timide, presque timorée, pointer le bout de son nez. Ton cœur faire « ah ». Comme après une longue apnée sous l'eau. Un tout petit « ah » de soulagement, de renaissance. À chaque fois que tu laisses partir un petit caillou, une peur, une attente, un regret, une culpabilité, un « je devrais », tu crées un espace. Un espace rien que pour toi. Un espace où la vie peut enfin entrer sans frapper, où l'amour peut se poser comme un oiseau sur une branche, où tu peux rêver sans te censurer, où tu peux pleurer sans te cacher, où tu peux rire sans te retenir, où tu peux simplement être, enfin. Alors continue, petit à petit, souffle après souffle. Un regret. Une attente. Un vieux poids. Une phrase que tu ne diras pas. Un silence que tu accepteras. Et sens ton cœur qui reprend sa taille naturelle, immense et léger à la fois. Ton esprit qui s'éclaircit comme un ciel d'orage qui se lève enfin. Ton âme qui respire à plein poumon, comme si elle revenait à la vie après des années sous l'eau. Respire profondément, là, maintenant, et répète doucement en toi, comme une berceuse, lâcher, simplement lâcher. Regarde comme la vie se met à te remplir, avec une tendresse infinie, avec une sagesse ancienne, avec un amour qui n'attendait que ton « oui », ton tout petit « oui » tremblant. Recevoir, ah, recevoir. Quel bel art oublié, presque interdit. Nous sommes tellement habitués à donner, à porter, à prouver, à mériter, que nous avons désappris la grâce immense, la légèreté divine de recevoir. Pourtant, recevoir est la respiration même de l'âme. C'est l'inspiration après l'expiration. C'est la vague qui revient après s'être retirée. Quand tu relâches ne serait-ce qu'un peu la pression, quand tu acceptes de ne plus tout tenir, tu crées un espace sacré, un espace qui n'appartient qu'à toi et à la vie. Imagine une rivière sauvage. Tu ne peux pas enfermer l'eau dans tes mains jointes éternellement, elle finit toujours par s'échapper, goutte à goutte, en te laissant les paumes vides, douloureuses, brûlantes. Mais si tu ouvres doucement tes mains, si tu les offres en coupe, l'eau danse entre tes doigts, te caresse la peau, te rafraîchit jusqu'au cœur, te traverse de part en part comme une bénédiction. Et tu découvres, émerveillé, que ce que tu croyais perdre revient toujours plus clair, plus vivant, plus vrai, plus toi. Recevoir, ce n'est pas prendre avec avidité, ce n'est pas voler, ce n'est pas être égoïste. C'est accueillir avec gratitude chaque sourire qui passe, chaque rayon de soleil qui se pose sur ta peau, chaque silence habité, chaque geste d'amour, même le plus petit. C'est dire oui à la beauté ordinaire, à la tasse de thé fumante, au chat qui se love sur tes genoux, à la pluie qui chante sur le toit, au « je pense à toi », reçu au bon moment. C'est laisser la joie t'effleurer sans la repousser par peur qu'elle ne dure pas, sans te dire que tu ne la mérites pas encore. Parfois tu te sens encore fermée, encore méfiante, le cœur barricadé derrière des années de « au cas où ». Tu as peur d'ouvrir trop grand et d'être déçu, peur de la joie trop vive, peur de l'abondance, peur de la légèreté même. Cette peur est humaine, elle est tendre, elle est là pour te protéger, elle a été ton armure pendant longtemps. Honore-la. Remercie-la. Puis choisis, malgré elle, d'entrouvrir la porte. Juste un peu. Un souffle. Un sourire accepté. Un merci sincère qui sort du cœur. Un « je veux bien » murmuré dans le noir. Et tu verras, des trésors inattendus se glisseront dans la brèche, comme des lucioles dans une chambre d'enfant. Chaque fois que tu dis oui à la vie, ton cœur gagne un peu plus d'espace. Ton esprit s'éclaircit comme une fenêtre qu'on ouvre après des années. Ton âme s'allège, comme si elle se souvenait soudain qu'elle a des ailes. Tu comprends enfin que recevoir n'est pas passif, c'est un acte d'amour immense, profond, révolutionnaire envers toi-même. Alors laisse entrer la lumière. Laisse entrer la douceur. Laisse entrer la paix. Laisse entrer l'amour, tout l'amour. Répète tout bas, comme une prière, je reçois, j'accueille, merci, merci, merci. Et sens la vie te remplir, goutte après goutte, puis à flot, jusqu'à ce que tu débordes de beauté, jusqu'à ce que tes yeux brillent, jusqu'à ce que ton rire éclate enfin libre.
Et puis vient le temps de vivre cette liberté au quotidien, dans le concret, dans le simple, dans le vrai. Comment? Par des gestes minuscules et immenses à la fois. Par des choix qui semblent insignifiants et qui changent tout. Chaque matin, avant même de poser un pied par terre, prends une grande inspiration et rappelle-toi, comme un mantra doux, je n'ai pas à tout porter seul. J'ai le droit d'être légère. J'ai le droit d'être imparfaite. J'ai le droit d'être. Observe tes pensées comme des nuages dans un ciel d'été, certaines sont lourdes, sombres, collantes. Laisse-les passer sans t'y accrocher. Un seul souffle conscient suffit parfois à les dissoudre, à les transformer en pluie bienfaisante. Dis non quand ton corps le murmure, même si ta voix tremble. Dis oui quand ton cœur le chante, même si ça dérange. Accepte que tout ne soit pas parfait. Accepte que certaines choses t'échappent, toujours. Et regarde la liberté naître là, précisément là où tu cesses de vouloir tout maîtriser, où tu acceptes enfin de ne pas tout savoir, de ne pas tout pouvoir, de ne pas tout être. Cherche les petites étincelles de chaque journée, ces moments qui font « clic » dans le cœur, le goût du café qui réchauffe les mains, la chaleur d'une main dans la tienne, le rire d'un enfant qui éclate sans raison, le vent qui joue dans tes cheveux, la lumière dorée de fin de journée qui transforme tout en miracle. Accueille-les comme des lettres d'amour que la vie t'écrit personnellement. Respecte tes limites comme des frontières sacrées. Quand tu te sens submergé, arrête-toi. Pose tout. Respire. Crée un petit sanctuaire de 3 minutes, de 5 souffles, où tu n'as rien à prouver, rien à réussir, rien à être d'autre que toi, là, vivante. Ces pauses ne sont pas du luxe. Ce sont des actes révolutionnaires d'amour-propre. Marche pieds nus dans l'herbe quand tu peux. Écoute la pluie sur le toit comme une berceuse. Écris 3 lignes dans un carnet, même si c'est juste « je suis là ». Médite le temps de 5 respirations, 10, 100. Danse dans ta cuisine sur une chanson qui te fait vibrer. Chante faux sous la douche. Pleure en regardant un film. Ris toute seule en te souvenant d'une bêtise. Chaque instant de présence, chaque geste qui te ramène à toi, est un acte de liberté pure. Dans tes relations aussi, apprends la danse lente et belle du donner et du recevoir. Apprends à recevoir l'amour sans culpabilité, sans te dire que tu dois immédiatement rendre l'appareil. Apprends à donner depuis la plénitude, depuis le trop-plein, et non depuis l'épuisement. Tu verras, tout devient plus fluide, plus vrai, plus doux, plus vivant. Et quand tu te sens prête, vraiment prête, au plus profond de toi, pose simplement les armes. Pose le bouclier. Pose le masque. Pose le rôle. Laisse-toi être. Complètement. Laisse la vie t'habiter entièrement, comme une maison qu'on ouvre enfin après des années de fermeture. Sens ton cœur immense battre au rythme du monde. Sens ton esprit clair comme un lac de montagne. Sens ton âme qui danse, qui vole, qui chante. Prends une dernière grande inspiration, la plus grande de ta vie. Sens tout ce que tu as osé laisser partir, les peurs, les regrets, les chaînes, les « je dois ». Sens tout ce que tu as accepté de recevoir, la lumière, la douceur, l'amour, la paix, la joie. Sens ton cœur qui bat large et libre, ton esprit qui sourit sans raison, ton âme qui respire enfin à plein poumon, qui se souvient qu'elle est née pour ça, pour aimer, pour vivre, pour être. Et murmure, tout bas, comme une prière, comme une promesse, comme un merci, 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 merci. Si ce chemin te touche, reviens ici autant de fois que ton cœur en aura besoin. Reviens respirer. Reviens lâcher. Reviens recevoir. Reviens être. Partage, pleure, ris, danse. Car choisir de lâcher, choisir de recevoir, choisir d'être légère, choisir d'être toi, c'est choisir de t'aimer profondément, pleinement, éternellement. Et ça, personne ne pourra jamais te l'enlever. Tu es libre. Tu l'as toujours été. Tu le seras toujours. Il t'arrive parfois de te sentir écrasé, comme si le ciel tout entier reposait sur tes épaules frêles, comme si le moindre battement de cils de trop pouvait faire trembler l'équilibre fragile que tu t'épuises à maintenir. Tu marches dans ta journée les muscles tendus, le ventre serré, le souffle court, comme si respirer trop profondément risquait de tout faire basculer. Tu portes un regard vigilant sur chaque détail, chaque mot, chaque silence, chaque regard posé sur toi. Tu te dis que c'est ton devoir. Que si tu baisses la garde une seule seconde, tout ce que tu as construit